Kɛ nhiam ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ cia liŋ yɛn diaal ɛ ɣöö dhɔran kä Pieri cɛ tɛm tɔt mi ca lɛl tin run wani. Ɛn jɛn bi nan ci tuɔɔk. Thaban tɛ mi a tuɔɔk rɛy Nuɔri ni. Nɛy tɛ kɔn tɛ ci gua̱nikiɛn ci wecdan, special kɔn Nuɔri. Ɛ jɛn ɛ canɛ nɛn kä gaat Miny Tuil ɣän gun nɛmɛ go̱o̱r kɛ bä la̱r yɛ määth. Gaat Miny Tuil, gaat Miny Tuil, wi̱c Ja̱a̱ŋ. Ram mi ci Kuoth cɛ tetdɛ moc rɛy Nuɔri. Dhɔr mi cɔal i̱ Rol Buli. Ci kɔn mɛ ci tuɔɔk kä kɛc. Ɣöö ca thok muɔ̱t ca loc Nuɔri canɛ bi nɛn. Mɛ kuanɛ mɛ nɛɛr rɛydɛ ɛ ɣöö ji̱n bi luɔt ɛ kulɛ ŋa̱c mɛ latdä mɛ. Min ci tuɔɔk walɛ kä Pieri. Cɛ lɛni jɔɔc bä ɛn tämɛ. Rɛy lɔɔkä määth. Cäŋ ëë canɛ duŋ wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l ciɛ canɛ liŋ. Kɛ dhaman ëë ci wä ni gaat Gatluak Thua̱, Gatluak Thua̱ Kuny. Gatluak Thua̱ rɛy lɔɔkä. Ram mi ci Kuoth cɛ moc kɛ tet kä ci lɔɔk cikɛ cuɔ̱ŋ kɔrɛ. Now cɛ jɔɔc ɣöö kɛn gaatkɛ tëë kɔn tëë ci wei kɛ kulɛ ka̱m jɛ. Ɛ kɛn kuarä lɔ luɔ̱c naan tämɛ. Ni kä Majök Gatluak. Majök Gatluak ɛn tämɛ ram kɛl kä nɛy ti kɔn in tin ka̱pkɛ security duŋ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kuɛ dɛy mäcni kuɛ kɛ la no̱o̱ŋɛ bɛ ka̱m däman ni Manyaŋ Gatluak. Kä Wuror kä kɛ ɣöö bi gaat ba rɔ̱diɛn kulɛ wänä. I̱ yɔɔ ca report ɛmɔ mi ca kulɛ thöp. Ba wee nɛy ti kɔn nyieny kɛ militiat. Kir mɛ jiääm ɛnɛn. Majök Gatluak, Gat Gatluak Thua̱. Gatluak Thua̱ rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn la seven i̱. Ci Lɔw ɛ ka̱m buɔ̱m. Kɛ resources nyin lɔɔkä kɛ ɣöö kuäär wei. Cɛ tekɛ ŋɔak. Cɛ tekɛ kuak. Cɛ tekɛ gaat. Kɛ kɔn Nuääri mi ji̱n cärɛ kɛ gaat kɛ ta̱a̱ wurɛ tekɛ wurɛ cɔal Miny Tuil, Wi̱c Ja̱a̱ŋ. A wee ji̱n rɛy Nuäärä kä mäni Gatkeek To̱l ciɛ. Ko̱mɛdan bɔɔni kɔn kiɛ kua̱r kɔn kiɛ mi ti kɛ dɔɔk go̱o̱kdu mi tɔt la ti kɛ kuak. Bi kuɛn kɛ mäni ŋuan dhän bi tekɛ gaat. Tämɛ cɛ rɛ jɔɔc, cɛ kulɛ jɔɔc wee kɛn nɛy ti̱ti̱. Ɛ kɛn ca rɔ̱diɛn kulɛ luɔ̱c kɔn ɛn tämɛ kua dhɔran kualɛ destroy. Min ci tuɔɔk kä Pieri walɛ ɛ jɛn exactly the same. Gat wur mi cual Gatluak Thua̱. Ca moc kɛ mäc kä Jubɛ. Ca moc kɛ dɛy, I mean. Cɛ dhɔl ben thol rɛy dhɔaar kä Pieri. Ca kɛ moc kɛ mäc, ca kɛ moc kɛ dɛy, kɛ ɣöö ba gar ɣa̱c ɣöö ba kɛ wä juɔc dɔɔr kɛn. A ci mɔ ɣöö kɛn gar ɣa̱c ɣöö a kɛn the same gaat Pieri. Kɛ ɣöö thilɛ di mi ci wä ben gua̱a̱mɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ di. A kɛn gaat cɛ bi moc kɛ dɛy the same cikɛ bi ben i̱ ba dhɔriɛn. Ciɛ dho̱l in cia liŋ i̱ ca nä. Min cɛ kulɛ nööŋ in Gat Gatluak Thua̱. Te däman rɛy wei. Ɛ min ca ben nä ɛn dho̱l. Cuc lɛ lɔ kuɔ̱ny ni ɛn däman ɛn an ci kulɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy wei. Ci Gat Gatluak Thua̱ yɛ loc jɔw. Cɛ raan wun cɛ kɛ bi thol kɛn dhɔr ɛ cieŋ i̱ bia dhɔrun wi̱i̱ yuan mac. Ciɛ raan ca kä ca ram ci cu bi duɔth cɛ cuan ni ɛn gat cieŋ. Ni ɛ kɛn dho̱li cieŋ duŋ kɛn kärɔɔdiɛn ni ɛn gua̱nan. Min kulɛ gua̱a̱th thi̱n ja̱a̱n ɛn gäärɛ. A buar mi di̱i̱t. Ku la wä gat kɛ luath thua. Kiɛ yɛn gat kɛ luath thua liɛŋɛ jɛ gɔaa. Wec nuɔ̱ɔ̱ri kenɛ da̱k ɛn. Ɛmɛ tɔɔdɛ ci rɔɔdɛ lɛl ci ɛn da̱k wec nuɔ̱ɔ̱ri. A wee Kuoth ja lät. A Kuoth ëëdan ɛ jak guurun. Kä wee ba thɛp rɛy lɔɔkä mi di̱i̱t inan. Kä dɔ̱ŋ bia lɛ tekɛ dɔ̱k gɔ̱r mi tɔt. Kiɛ dɔ̱ŋ bi tetdun bɛ rɔɔdɛ lɛ rep. Ja thi̱n ɛn a Kuoth ɛ käm guurun. Ɛ käm jɛ wee bɛ tekɛ ta̱a̱mɔ. Mɛ bi kulɛ te yɛn tämɛ. Kuɛl a go̱r wee bia wec lɔɔkä. Bia riɛmdɛ bia wuɔth piny kɛ jɛ mɔ. Ci dho̱l ci yieen kulɛ jiɛn baŋ. Tämɛ bi cie man bikɛ duɔl a can. Yɛn gat kɛ luath thua. Bia duɔl a til. Ko cam riɛm. Gat lɔɔkä. Ko ci gat wurur kɛn kärɔɔdiɛn. Ku la wä ɛn Kuoth. Ɛn Kuoth ɛ käm guurun. Ɛ käm jɛ wee bɛ bia cop ɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Ta̱y thi̱n ɔ. Ja̱a̱n thi̱n ɔ. Ku la wä ɣän cä lar wä nɛmɛ i̱ bi Kuoth i̱ bɛ ben i̱ nhial i̱ bɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ bɛ bi woc. No. Rat i̱ diɛn ɛ biŋä wä naŋ ɛ jiäknä ci Galuk ɛ lar wä. I̱ Galuk i̱ kuɛ ŋäär ni Kuoth i̱ Kuoth i̱ jɛn bi ben i̱ nhial ɔ i̱ bɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ bɛ bi woc. No. Ɛ lar ni thuɔɔdɛ mi di̱i̱t. Ko̱o̱ŋ gat kɛ luath thua walɛ. Ɛ jɛn ci dho̱l ɛmɔ cɛ bi jakä na̱k ɛmɔ. Dho̱l ɛmɔ täm bi gaatkɛ mi tɛɛkɛ gaat kä mi thilɛ gaat. Cɛ cu li̱w baŋ tämɛ. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee ciɛ mani dɔ̱ŋ dee kɛ luä. Kɛ wee i̱ gat kɛ luath thua mi wee go̱r kä Pieri tämɛ wa ca report ca naŋ kä Jubɛ. Ɛ kä mi wa ci na nyieeny kä Pieri. Ci dee ni kä Bilpam wee nɔmɔ dee ni kɔn kɛ kuɛl gui liɛŋ mɛ jiäämä mi lɛ rɔɔdɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Cäŋ ɛ danɛ ci wäl nyääk kɔn wä wa mɛ ca report naŋ kä Bilpam. Ca wee kä mi wa tɛn ɛ ti nyieeny dhɔr yual muɔ̱t tɔɔdɛ ca wee kɛ militia ni kɛn kɛ militia. Cikɛ dee ni ti nyieeny kɛ militia. Kä ram mi moc kä mäc kä moc kä dɛy ɛ ni ram mi te kä Bilpam tu. Ɛ jɛn ce̱tkɛ nɛ walɛ mɛ ɛ wa min cikɛ ben run wani i̱ wäk i̱ nyieeny kɛ na kä Pieri. Min ca report kulɛ wee naŋ ɛ jɛ kä Bilpam. I̱ kä mɛ wa tɛ ko̱r mi ci yiëë ca wee nɛ mɔ thilɛ ko̱r. Ram mi nanɛ kulɛ te rɛɛ dhadu kä Yuay. Ɛ kulɛ a ja̱ŋ nan te kä Yuay ɛ jɛn bi report bɛ kulɛ naŋ kä thɔŋ mi kä Jubɛ. Ɛ inɛ mɔ kɔn ɛ kui̱ nɛ luɔtdɛ nɛ ti kɔn nyieeny kɛ militia. Kanɛ buar mɔ nɛn. Ku la wee thilɛ ŋu, Nuɔ̱ɔ̱r bɛ bi rac rɛy rɛy känɛ mɛ. Kɛ kui̱ dhɔaaran kä Wulaŋ. Cɛ rɛ mi liŋ kɔn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn dhol ŋɔ. Cikɛ ka̱p kɛ mäc diaal. Cikɛ ka̱p. Di di̱t ni tɛɛr ram mi ci ŋä pay jɛ kä message. I̱ ka kä luɛɛl i̱ dɔ̱ŋ dee kɛ rum kɛ dhɔl. But ɣän thilɛ confirmation mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ tɛk ram mi tekɛ confirmation mi gɔaa kä yɛn ɛ di kɔn ti liŋ. Kɛ ɣän pay jɛ kä message ni ɛmɛ bä cuɔ ben kä live. Thilɛ mi cäŋ a ithin ɛ gɔaa. Ca ŋä jiök ɣöö nɛnɛ gal i̱ ɛn ja̱a̱ŋ i̱ ka ben i̱ cärkɛ mëë canɛ liŋ pan. But mëë cäŋ ɛ jɛn ɣöö mëë ca wur cual i̱ dollar mëë ca jɛ. Ɛ jɛ riey i̱ cia yu nɛn pan. Riey kuɛl ɛ go̱r ɣöö bɛ na bi moc kɛ dual. I̱ dɔ̱p i̱ ŋuɛ̈ni bɛ dual. Bɛ na ben bok kɛ riey nhial bɛ ŋu lɛl. I̱ bi dɔ̱p i̱ ŋuɛ̈ni dual bik i̱ nɛy ti bik kulɛ lɔ ben kɛ piny. Ɛ jɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Kuɛ la wä dhɔl ka guic. Guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ŋot lɔcdun ti lɔcdun i̱ kɛ diw. A ɣöö malä ti la nööŋ kɛ ti. Ciɛn tämɛ Riek Gai Kok, for example, kɔn ti rɛ la go̱o̱r ɣöö dɔt bä kɛ connect. Biɛ ku decide la ji̱n. Riek Gai Kok wɛɛ kɛn tämɛ naŋ ɛ kua̱r cabab diaal cɛ kɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ Bor. Na thi̱n wäkɛ mi nööŋ kɛ cieŋ pan kɛ yom ji̱mɛ kɛn kua̱r cabab ni diaal. Kukɛ lɛ luny jɔk pan. Tëë cɛ naŋ kä walɛ cuɔ na yua̱n mac kä Pieri. Mi la la̱r yɛ yɛ mal i̱ ti̱ri. La jäl kɛ kɛ ti la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba wi̱c na ɣä kɔat. Bi ja̱ŋ bɛ mi go̱o̱rɛ bɛ kulɛ bi cuɔt. Bi kulɛ la̱r ala ji̱n ɣöö min kualɛ kac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣän kɛ luk. Kɛ ɣöö cä la̱r yɛ cieŋ ɛn dɔlɔr ɛmɛ mɛ cɔal rɔɔdɛ Jacob dɔlɔr ɛ governor ɛmɛ mɛ cɛ ben ɛ bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk. The same thing cä lɛn la̱r yɛ wur yɔ̱a̱ri ga̱a̱c kok ciec ɛn ɛmɔ nyin mal kɛ tɔrɔ. Cien tämɛ tɛn cien nan yɛ wä create rɛy lɔɔk ɛn tämɛ. Tɛn cin ɛn tämɛ cɛ wä create rɛy lɔɔk, division cɛ nööŋ rɛy lɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ tɛkɛ word mia ciɛ yɛn ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn gat kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ka Akobo. Tɛn nɛy ti a wi̱i̱ kä yɛn tämɛ. Tɛ kɛl mia bä remind kɛ yɛn ɛ. A word mɛ cɔal i̱ wi̱i̱ kɔ̱cɛ. Mi wiaa wä nhɔk ɣöö word ɛmɔ ɛ ba word mi ɛ ba riet mi bi tey tiɛtdɛ ti kɔn la bi ɛ. Mëë dan yan a kɔn jiö tɔ̱ mi yual Nuɔr wëë. Ca Nuɔr ca kɛ kɔn moc kɛ ciöt mëë dan i̱ tɔ̱ kɛ Nyagat. Ca Nuɔr ca kɛ moc ciöt diaal. Ciöt ɛmɛ cɔal i̱ wec kɔ̱cɛ tiɛtdɛ rɛydɛ gɔaa. Ɛ tiɛtdɛ rɛydɛ ni gɔaa. Te kɔn kɛ debate ni kɔn kä ro̱m ni kɔn. Ku la wee riet ɛmɛ cɔal i̱ wec kɔ̱cɛ. Tiɛtdɛ rɛydɛ gɔaa. Ku tɛkɛ mi ca lar i̱ tɛkɛ lɛt. Kiɛ Gatluak Maŋuɛl. I̱ ca duɔ̱ɔ̱r yiëë kɛ rɔɔc. I̱ cɛ na kulɛ jiök gari. A wuni nɛmɛ tɛ juɔ̱l in bär. A wec kɔ̱c ɛmɛ mɛ ca nööŋ kä Akobo ɛmɛ. Mi wee kän cia i̱ tit ɛ gɔaa. Kä nɛmɛ tɛ juɔ̱l in bär ciek ɛ juɔ̱l rɔɔcä. Ɛ bia ku guic ɛ ɣöö ɛ bi ku gɔaa ni wec kɔ̱c. Wala bi gɔaa ni unity duŋ lɔɔkä. Kiɛ bi gɔaa ni unity duŋ Nuääri. Kɛl mɔ bia ku guic yɛn ɔ. Especially yɛn gaar wi̱i̱ kiɛɛr kä Akobo. Mi bi gɔaa ni wee wec kɔ̱c. Mi bi ciekɛ mëë la nyuɔn ba̱ny la cɔl ɛ Nuääri Nyagani. A walɛ ba bi wee tɛ mi ba cɔl ɛ wec kɔ̱c kä Akobo. Kä li̱w na kä Laŋken, kä li̱w na kä Ulaŋ, kä li̱w na kä Pangak. Ɛn ni nɔm bia lɔt ɛ bia ku guic ni yɛn. Ɛ thil ram mi di diɛn mi biɛl ɛ lar yɛ. Komi wa wee ca lar ɛ Galuk, then ba thuk nɛni wä, ɛ ca lar nɛ Galuk, ca lar nɛ Galuk. No. Ciɛ ɣän lar jɛ mɔ i̱ wec kɔ̱c. Ɛ Riek Gai Kok. Kɛnɛ wee bɛ rɛ lar jɛ wec kɔ̱c kä Akobo mɔ. Kä wa min Riek Gai Kok. Kɛ ɣöö cuarɛ kɛ dääk ɛ jɛ la governor. Mi dee na bɛ näk kä Pieri. A ba dhol nan ba bɛ näk, ba bɛ nyääk baŋ. Kä kɛ ɣöö cɛ bi condemn, ci mɛ kenɛ wäl nyääk kenɛ condemn cieŋ i̱. Kɛ ɣöö mi ŋäc tharɛ. Pan cɛ wur cɔal i̱ Bol Makuei. Cɛ ja̱a̱n te pulli. Ɛ liɛŋä jɛ ɛn te mɛ wee bɛ wä kä Padiŋ ɛ Riek Gai Kok. Mɔ ram mi nhɔk ni unity pucä. Ɛ dee wec kɔ̱a̱c kä Akobo. Ɛŋu wuuth ɛ county. Kä Nyirol ɛ bɛ wee i̱ te ɣɔw kɛ county mi ba wä lɛl kä Padiŋ. Mɔ nhɔk ni ɛ wee bi wec kɔ̱a̱c ɛ pucä. Ɛŋu nhɔk wee bi Akobo kɔ̱a̱c ɔ kä bi Nyirol bɛ leth. Ciɛ kɛn cieŋ kɛ. Mɛ nhɔk wee ciɛ pan jɛ garɛ mɛ kapɛ jɛ ni riey nhial. Kä ŋäc jɛ wee wɛ däni Laŋken. A jɛn jɛ lɛl kä Wuroro. No̱o̱ŋ ɛ gar Gatluak Thua̱a̱. Muɔckɛ jɛ kɛ mäc kɛ wee bɛ ko̱r bɛ tɛr kä Pieri kä jɛn bi wec kɔ̱a̱c kä Akobo. Ɛn bia ku guic. A kɔ̱a̱c wec ɛnɔ. Kä bi wec lɛ kui̱ kɛl kiɛ a unity Nuääri. Ɛ luɔtdɛ ɛ meaning dɛ lɛ ŋu. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Kɛn te bikɛ thuɔ̱k. Ku la wä mi bi na ba̱ny lɔt run. Mɛ näk dhɔn Nuäärä walɛ kɛn ti cärkɛ ti ri. Run bi Nuäärä kulɛ wee, hä? I̱ gari kɔn, ɛŋu thilɛ na unity, ɛŋu bi na tekɛ unity di, kä gua̱a̱r nan, la lar kɛ jɛ di, hä? Gua̱a̱th nan ba wut nɛn thi̱n. Ɛ ɣöö wut ɛ wut ɛ puc. Ɛ ɣöö ram ɛ raan wec ɛ puc. Amäni yɛn nyiri ɛ ɣöö nɛmɛ. Ko̱mɛdan la wa ko̱r mi yɛ cop ɛ yɛ cieŋnä ba wee ko̱r yɛ cop rɛy nath. Cieŋ nan tɔɔk kɛ riɛk. Ɛ jɛn cieŋ nan la nɛn kɛ ɣöö ram ɛ lot ni jɛ puc ɛ wei. A walɛ mi tɔɔk kɛ riɛk kä ba wee bi tɛk kɛ tha̱a̱ŋ wei mi kɔc kɛ tha̱a̱ŋ wei mi bi leeth. Run mi wä wa wä gɔaa ba wee ŋu thilɛ kɔn unity. Denɛ tekɛ unity di kä cieŋ i̱ lar yɛ i̱ ɣɔw kɔc kɛ wee nak ram i̱ ji̱n i̱ ca i̱ bi nä. Bi unity bɛ kulɛ wä te thi̱n di run. Mi wä gua̱a̱ unity mi ku gua̱a̱ unity pa̱ny mi kuɛ wä cop. Ba wee nuɔ̱ri thilɛ kɛ unity. Bi unity dee kulɛ wä ben wuni. Kä gua̱a̱ dee te ɣɔw tekɛ unity ba wee te wee mi dee kɔc. Ku la wä ɣän lar ni jɛ yɛ. Jɛn gat Gatluak Thua̱a̱ dho̱l mɔ cia cɛ li̱w walɛ kɛ ciötdun kä Pieri. Ku ram mi jiök mäc ɛmɛ jiök Gatluak Thua̱a̱ kä Jubɛ. Ram mi ci duɔ̱ɔ̱r bä pul piël ɛŋa ɛmɛ nyaŋ Gatluak Thua̱a̱. Kä Wuror. A wä ba cɔl gat Gatluak Thua̱a̱. A wä bi Gatluak Thua̱a̱ bɛ tek kɛ ciöt di̱t ëëdan. Kɛ lɔw diaal ni include nɛy ti kuɛl ni walɛ. A ciɛ buɔ̱mdun. Ku la ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ bi raar rɛɛt kä nɛmɛ. So yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn la̱r ni yɛ ɣöö jɛn in ci tuɔɔk walɛ kä Pieri. Gat Gatluak Thua̱a̱ mi cɔal mi nyaŋ Gatluak. Ca moc kɛ dɛy mäcni. Ca moc kɛ mäc. Ɛ däman ni ma jiök Gatluak kä Jubɛ cɛ ben i̱ bɛ Pieri bɛ bi yuɛn mac. Kɛ whatever ma go̱o̱rä wä bɛ Pieri bɛ yuɛn mac kɛ jɛ mɔ. Sadly, gat cieŋ mi pay bä moc kɛ däk ɛ wee däk ni dɛy kɛnɛ mäc. Ɛ jɛn ci yio̱w duɔth piny. Ni ɛmɛ naan wä rɔ̱diɛn wä bar yio̱w loc jɔw yio̱w loc kä ŋɛnɛ. Cikɛ loc kä yuay. Raan lɛ lɔ kuny ni ciemani. Ɛ tɔrɔ kɛn ni gɔw. Mɛ kua wee kua duɔ̱ɔ̱r report kä Jubɛ ɛ nɔmɔ thil mi ŋäcnɛ ithin kɛ mɛ li ciɛɛt ɛ kɛn nyieeny kɛn kä rɔɔdiɛn. Kä jiɛn yɛn ɛ kua ja̱a̱ŋ kua kɛ la ba̱ny kɛ wi̱i̱ kua kɛ la jiök ɛ wiaa ko̱r i̱ ci ku cop ko̱r. Ba duɔ̱ɔ̱r lɔ report ɛ nɔmɔ thil mi ŋäcnɛ ithin kɛn ɛ tɔ̱ kɛ mɛ li ciɛɛt. Ka ni kɔn yanɛ dee te buar. Yanɛ dee te buar. Kä ni ciöt Gatluak Thua̱a̱. Ni wä ba gatdɛ. Gat kɛ da̱ŋ rɛw. Ba duɔ̱ɔ̱r ba coordinate kɛn ni kä Jubɛ. Kä jɛn Jubɛ mi wa tek thi̱n ɛ kumɛ. Kä ba duɔ̱ɔ̱r lɔ report jɔɔdiɛn a nɔmɔ thil mi ŋäcnɛ ithin kɛ mal cia ti nyi̱i̱ni kɛn kui̱ nɛy ma tɛɛr nɛy ɛ. Kä wa jɛn kumɛ nan tekɛ kɛɛl kɛ kɛ. Nɔmɔ kuɛl ciri ni wur cual Gatluak Thua̱a̱ ɛn tämɛ mi kuɛl luny raar ɛn tämɛ. Cɛ dee tɛ buar ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wä bi ram mi ciemɛ ta̱a̱mɛ ɣän Gatluak. Ɣän ram luɔ̱ŋ jɛ ɛn wur cual Gatluak Thua̱a̱ kɛ luth ɛ luth nɛy kɔlɔw diaal. Kä luɔ̱k kɛ jɛ Nuääri diaal. Ɛ jɛn ɛ ka̱m kɛ jɛ thɛp duŋ lɔɔkä kɛɛliw. Mi kuɛl luny raar ɛn tämɛ. Ciɛ buɔt. Ɛ mi kuɛ ben raar walɛ Gatluak Thua̱a̱. Ɛ kuɛ bɛ ŋa̱c ɣöö dhol tɔ̱ nan ca wä pär mi nyakɛ. Kɛ ciöt gankɛ kɛ ɣöö tɛkɛ la ɣeecni ti ka̱mɛ kɛ kä Jubɛ. La pua̱ny ɣeecni kɛn kärɔɔdiɛn. Ciɛ buɔt. Ku thil mi ka̱mɛ kɛ gölä ɛ ɣeecni beth bi mi̱th bi mi̱th. That's it. Ɛ jɛn ci tuɔɔk nɔmɔ. Ɛ walɛ. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Jubɛ. I mean kä, ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Pieri walɛ. Kä yɛn gaat Kiir. Kä ma tekä luɛɛl ɔ, ɛ wi̱dun a te jɛn. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kä moc mäc, ca kä moc dɛy diaal, ɛ Cuɔl Thɔn Balo. Kä mission diɛn ɛ to kill. Nyin wur mi cuali Dɔlɔr kɛnɛ Gatwec Kulaŋ. Ko Gatwec Kulaŋ. Gatwec Kulaŋ. Ɛn in dee ni gaat. Dee ra jɛ luaak Kuɔth nan kä Jubɛ. Kä mi cɛ liŋ bä luaak Kuɔth. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛ la ŋa̱c mi kuɛ la pastor. Kɛnɛ ɣöö luaak Kuɔth kuɛ la business kä jɛ. Kiɛ kuɛ la leŋu. Kɔn te mi kua panɛ kumɛ. Ɛ jɛn dee nääni gaat ɔ. Ku la wee wi̱dun a te cuŋä. Yɛn gaat Kiir. Ɛ wi̱dun a te cuŋä. Nyin Gatwec Kulaŋ ni tɔrɔ cuarɛ kɛ liŋ. Bekɛ ni niɛ kɛ ɣöö ba wi̱dun ba bi kuat kɛ ɣöö bi ji̱ tɛɛr bi kulɛ ben kɛ ɣöö ba i̱ benä. Cuɔ ruacdɛ cuɔ ruacni nɛn di kɔn cɛ moc yio̱w cuɔrɛ kɛ liŋ. Rɛwdɛ ciɛ yɛn dhɔl kɔn te ro̱l buny. Niɛ rɔɔdun. Niɛ rɔɔdun kɛ ɣöö ɛn tämɛ tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn bä diɛ yɛ cualɛ Gatwec. Mi ca jɛ ɛ jɛn Gatwec Kulaŋ kɛnɛ wur cuali Dɔlɔr ɛmɛ. Tɛ ram mi ca jɛ kä ro̱l buny ɣɔn ɛmɔ. Ram mɔ ca moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Kɛ ɣöö la, ay, malɛ ci duɔrɔ. Ay, yɛn dhɔl kɔn te ro̱l buny. Ŋa̱c jɛ kum buny. Cɛ ciek kɛ kum Uganda. Thilɛ mi bi jɛ. But min kualɛ go̱o̱r ɣöö bia information mɛ bia share. Tɛkɛ ram mi cɔal i̱ Gatwec. Mi ca jak ɛ jɛn wur cɔal i̱ governor mɛ. Cɔal i̱ Dɔlɔr, cɔal i̱ Jacob Dɔlɔr. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ciötdɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r cɔal i̱ di ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn gaar. Thilɛ ciöt kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn ciötdɛ Dɔlɔr. Ɛn täämɛ cɛ na cɛ kɛ jäk. Cɛ na cɛ kɛ jäk. Cɛ kɛ jäk kä yɛn dhɔl kɔn te ro̱l buny. Nɛy ti tɔ̱ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö di yɛ wä go̱r. Ŋa̱ckɛ ciötkiɛn. Ram mi bo̱o̱k kɛ diɛ jɛ cɔalɛ Gatwec bä. Kä yɛn dhɔl diaal ŋa̱c rɔɔdun ɣöö tekɛ ciöt ro̱l buny. Kiɛ dɔ̱ŋ te raan kɛ te lät kä social media. Bia ŋa̱c ɣöö tekɛ nɛy ti ca jäk ro̱l buny ɣɔn ɛmɔ. Kä nɛy ti tɔ̱ ja̱k pay kä ja̱ jɛn i̱ cɔal i̱ Dɔlɔr. Ku la ro̱l buny dhɔran. Dhɔran. But ɛ jɛn ɣöö la wa, okay, duɔrut. Ɛ jɛn ɣöö la lar kɛ jɛ ɣöö nɛ nɛy gal i̱ la wan kɛ cieŋ gan kɛ gi̱i̱r. Niɛ rɔɔdun. Wut ɛmɛ cɛ dhɔl ti ŋuan cɛ kɛ jäk. Nɛy da̱a̱n dhiec assassin. Kɛ nɛy da̱a̱n dhiec ɛ tɔ̱. Kɛ nɛy da̱a̱n dhiec ɛ tɔ̱. Ka Addis Ababa ɛn tämɛ. Ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö cualɛ di kä cualɛ ŋa kä cualɛ ŋa. Kä ram mi la kuäär yɛn ɛ jɛn wut ɛmɛ cualɛ Gatwec. Ɣän bä more information bä kɛ gather agɔaa. Ba bɛ la̱r yɛ bɛ dhäp. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ nhɔɔk kä Nuääri nɔmɔ. Ba ji̱ jiök wërɛ bi Nuäärikun bikɛ wä käp, bi Nuäärikun bikɛ lɛl ɛnɛ kɛ ɣöö bi kulɛ bi nööŋ gua̱n tɛɛr. Ɛ jɛn tëë ci Nuäär ben thi̱n ɛ walɛ. La tëë mi bɛy bɛy. Ku la wä ni ɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö ro̱l tämɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ yio̱w. Ɣän i̱ share ɛ message ɛmɛ yɛn nɛy diaal ɛ gui̱i̱c tɔ̱. Kɛ ɣöö can bi dhɔl ba rɔ̱diɛn gaŋ. In case dɔ̱ŋ cikɛ te gui̱i̱c in tämɛ, dɔ̱ŋ dee message ɛmɛ dee lɛ wä jiɛkɛn. Ɛn jɛɛnä. Tɛ gua̱n tɛɛr mi la thi̱i̱ŋä wanɛ mɔ. I̱ bɛɛr ɛmɔ ŋul lätdɛ. Ca bi la̱r ji̱ kɛ tet. Malakal ɛmɛ biɛ nɛn ɛ bɛ waŋ. Mi ji̱ raan Barkadhɛl kä rial ni rɔɔdu kä gɔaa. Bɛɛr ɛmɛ ba cuŋä Makal ɛ walɛ. Ku la wä ci jɛn thaak dɛ mɛ ruacɛ kɛ jɛ nɛmɛ. Ɣän i̱ yɛn kuɛ message ɛmɛ kuɛ pass kä dhɔl. Ti kɔn ti ro̱l buny, especially dhɔl Wulaŋ. Kiɛ Greater Nasir kɛ li̱w. A wee yɛn ni ɛ rɔɔdun. Duɔr wut. Ay, duɔr wut ku la Dɔlɔr. Cɛ nɛy ti cuɔp kɛ, Kɛ dhieec cɛ kɛ ja̱. Ka Addis Ababa ɛn tämɛ. I believe ram in bo̱o̱k kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cualɛ Gatwec. Nɔmɔ bä cärɛ ni ɛmɛ la̱tkɛ gaat Gatluak Thua̱a̱. Mɛ la̱tkɛ gaat Gatluak Thua̱a̱. Buar. Ɛ jɛn cärɛ ɛn ɛmɛ raan ba i̱ cɔl i̱ Gatwec. Ci ram ɛ cɛ wee i̱ cualɛ Gatwec. Kä tämɛ lɛɛl ɛ wä. Kä Addis Ababa wee go̱o̱ri gaat Nuääri. I̱ bɛ kɛ ben käp. I̱ bɛ kɛ nuŋ gua̱n tɛɛr. Kä cɔl rɔɔdɛ Gatwec. Ku la wecdiɛn. Ciɛ buar. Ku la wee walɛ. Buar kɔn tuɔɔk rɛy Nuäärä. Cärkɛ mi la̱tkɛ gaat Gatluak Thua̱a̱ mi wur cual Gatluak Thua̱a̱. Mi käm ni wec lɔɔkä mi nan kɛɛliw mëëdan. Guɔ̱ŋ kɛ jɛ ni kä Bentiu. Guɔ̱ŋ kɛ jɛ ni ro̱l gaan Ki̱i̱r. Guɔ̱ŋ kɛ jɛ kä ro̱l Pangak kɛɛliw. Ku wa thɛp lɔɔkä. Kä guɛc kɛ te la̱tkɛ gaatkɛ. Guɛc tin la̱tkɛ gaatkɛ. Ɛ jɛn cärɛ ɛn ɛmɛ cɔl rɔɔdɛ Gatwec. Okay. Cɛ gɔaa ji̱ ram ɛ yɛn nɛy ti kɔn gui̱i̱ ni kä Mandɛɛŋ. Very good. Dɔ̱ŋ cia ruac mɔ bä bia dhɔl bia kä la̱r lär. Bia kä la̱r lär kä Addis. Ɛ ɣöö tɛkɛ ram mi cɔal i̱ Gatwec. Mi ca ja̱. Ɛnɔ. Ci di̱t ni ɣöö bi na worry about it. Ba gɔaa ni ɣöö bi na rɔ la̱r lär. You never know, dɔ̱ŋ dee mi ca wä nyan ɣöö koc, ro̱l buny nan thil ram mi dee käp. Ci ba naŋ ni kä South Sudan. But mi nan dɔ̱ŋ dee tuɔɔk, dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ wä juɔ̱r buny. Ko jäl kɛ yio̱w ti ŋuan. Kä wä, ko wä rumɛ ni ti kɔn. Wä rumɛ ni ti kɔn. Dee raan pek kɛ yio̱w. Ai, dee raan pek kɛ yio̱w. Dee raan pek kɛ yio̱w. Dee raan moc kɛ yio̱w. Dee raan wä la̱t jiäk kä dhɔl kɔn kɔn. Kä dhɔl kɔn kɛ kɛn kula future dhɔran run. Ɛ jɛn. Kɛn kula future dhɔran run. Guani wä bi naar gaŋ bä. Ciɛ wä ba kɛ naŋ kä Jubɛ, ŋa̱t dee kɛ naŋ kä Jubɛ, kä ro̱l naŋ ro̱l gan Kiir. Ku la wä nɛnɛ, okay. Ku la wä nɛnɛ, la na rɔ̱diɛn la luäŋ kɛ gaŋ. Kɛ yio̱w ci ku pay jiääni kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn tämɛ tɛ nɛy ti kua wee mi kua report cɛr mi cä cap nɛn cɛ duɔr gɔr, yɛn nɛy ti kɔn te kä Wulaŋ bä. Wiaa mi ni ɛ rɔɔdun amäth. Ŋa̱c jɛ wee kɛn ŋɔɔk ca kä moc kɛ mäc diaal. To be exact, up to 10,000. Tekɛ dɛy ti ro̱ŋ, thilɛ kɛ problem. Kuɛ la wee, kɔn Nuääri, ram mi jäl kɛ dɛy ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci history jɛ lar ɣöö kɛn kɔn, ca kɔn gɔ̱r kä history ɣöö Nuäär ɛ jɛn the only person mi ci dibabɛ ciɛ nä kɛ kilɛny. Cuɔl thɔn balu bɛ kɛ ka̱m kɛ mäc puc. But mi wä wun wä rɔ wɛ wä riet. Mäc tɔ bikɛ duɔk kɛ yiëërun. Tämɛ ci a wäär gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n, ɣän message mɛ kuëë share, kɛ wä bi dhɔɔl bi wutdiɛn te jɛnɛ. Ɣän bia te mal dɔ̱ŋ bä wä tɔ̱ɔ̱c banɛ lɛ bi jɛ kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c bi ben. Ɣän ta̱yɛ mal.